Guys, welcome back to my YouTube channel. It's your boy Jayquan. I'm back vibing with Jayquan, back with the next banger video. Yeah, so remember fi like, comment, share, and subscribe to the post notification bell anytime a new video. Guys, yuh know my camera look so. Hold on. Yeah, so welcome back to another video. So sorry about the room, guys. So sorry about the room look dark. So sorry about the room dark. The light up here so dull. So the little light I can. If yuh nuh see mi good, yuh nuh see mi, comment if yuh nuh see mi good. Right? So today we a do rating influencers from 1 to 10. So I rate Jamaica influencers from 1 to 10. So Jamaica dancers, Jamaica TikTokers, Jamaican YouTubers. Yeah, so further fi do, go get my video. Before we get to this video, make sure like, comment, share, and subscribe. Turn on post notification. Go get edit the video. We have Tishanae. Yeah, go on the screen right here, so. Tishanae, go a Panama, mi go a Panama fi yuh birthday. Congratulations, princess. If yuh a watch this video, yeah, Jayquan seh that. Congratulations, princess. So, alright, so this outfit now is nice. Mi give this a 10. The bag look nice. The slippers look nice. Ear look nice. Tishanae, if yuh watch the video, mi like the tattoo up on yuh hand. Tattoo up on yuh hand. Yuh see it? Yuh see it, guys? See ya? Right there so. Tattoo right there so. It look nice. So, the chain look nice. Mi like the chain. Got a fully 10. 10, mama. And yuh got braces on your foot. See, guys? Yeah. Braces there. The bracelet. Not, mi a seh braces. Sorry about that. Yeah. Go up on the other video. So Tishanae, get a 10. 10 out of 10. Come on, guys. Add on to the next other video. Rihanna. This girl is an upcoming influencer, guys. Want to go subscribe to her YouTube channel. The link gone up on the screen, also in the description. Her name gone up on the screen right here. So her picture can be right up on the screen right here. So, alright. Happy birthday, Rihanna. Mi know mi tell yuh already. Yeah. Her birthday gone from November. Yeah. Well, this picture now, Rihanna. Well, yuh come out nice. Yuh look nice. The bangles by yuh ear. The ear, the ear something yuh have on. Yeah. Yuh ear look nice. The dress yuh have on look nice. The Jamaican chain yuh have on look nice. The Jamaican design of the chain. Yuh can see it? Hold on. Yuh can see it? Look. That look nice. Yes. Yuh outfit nice, Rihanna. Mi give yuh a 10 out of 10. 10 out of 10. Yeah. So move on to the next person. Next person is this girl. She's a dancer from TikTok. I must name what, guys, people her name, what? Tariana, something like that. Some influencer from TikTok. She's a dancer though, guys. Yeah. Well, she come out nice. Like she go somewhere with last week. And she look nice. The edges. One thing though, she love her edges though. See her? Love her edges. And her outfit look nice though. Her outfit look nice. The shoes look nice too, but although mi can't see it, but it look nice. The braces pon her hand look nice as well. The ear look nice. The girl come out, yuh know. The girl come out, guys. So give her a props, give her a 10. Mi give her a 10 also. Give her a 10 in the comment section for mi. I go move on to the next influencer. This next one, guys, if I change spots, just to get a, fi give a better view, because what they said never give mi a view a while ago. So I change back to this spot. So next picture is Tishanae again. Yeah, like mi seh, mi have a, so much, how much time mi have to Tishanae picture? Yeah. Well, she go Panama over there. Nice dress, Tishanae. Yuh come out. Give yuh 10 out of 10 for this. Yuh come out. Fully. Earth girl, aye. Yeah, move on. Mi nuh know seh so much a yuh mi have in this influence video, but congratulations though. Yuh look nice, yuh come out, mi like yuh bag. Di glasses look nice. Yuh bag, remember yuh bag, yuh shoes look nice. Yuh fingernail dem look nice. Yuh look nice, yuh look nice. Yuh come, yuh match out, man. Fully image out. Yeah, mi gi a 10. 10 fi dis as well. It's nice. Move on. Influencer. Tia baby. Alright, Tia. Yuh come out nice though. Mi like yuh bag. Mi like yuh shoes. Mi like yuh, well, mi like, well, di pants, kinda like it. Kinda, likkle bit. Well, mi nuh know if yuh seh. But mi like yuh hair. Mi like how yuh come out nice, yuh know. One a dem pretty girl deh. Yuh ever see dem one news video? Yeah, yuh look like one a dem girl deh though. It's a joke. Yeah, alright, mi gi yuh a 9. Alright, yeah, gi yuh a 9. Yep. No, no difference, yuh know. No, nothing at all. Just, mi like it. Mi like how yuh come out. Mi like how yuh come out. Mi gi yuh a 9 still. Yeah. So move on. I am Pinky. Pinky, yuh come out nice and dem ting deh. Mi like yuh bag. Yuh know, like yuh shoes. Hairstyle. Like yuh hairstyle. See ya, guys. Yuh know, see up on the screen already. Yeah, mi like yuh outfit. Gi a 10. Yeah, gi a 10. Move on. Sky, the real Sky, the dancer. She also a dancer, influencer. Yeah, Instagram, yeah. So, Sky, yuh look nice, nah tell a lie. Mi gi a 10. Bun di fire. Banger, 10. Fire wid 10. Yeah, mi like yuh shoes. Mi like how yuh come out, yuh know. Mi like how yuh come out. Nice too, Sky. Jah know Sky look nice. Glasses, mi like glasses, di edges look nice. Yuh just curve out. Sky, yuh look nice. Mi gi yuh a 10. 10. 10 mi gi yuh. Like everything bout dis outfit. Sky, big up yuhself pon di outfit, yeah. Yuh really mean out. Alright, move on to the next. So that is the only person, that's it, the influencers mi got fi show unu. So, unu gonna see mi back to another video. Remember fi like, comment, share, and subscribe to the post notification anytime mi drop a new video. So, unu gonna see mi back wid the next banger. So, share video, and mi see unu back. Mi see unu back inna one next video. Guys, if yuh see mi, I can't talk. Alright? So, mi see unu back. Alright? Big up unu self. Earth girl.